Okay. So take a hoop around, so let's mount it. Það er 56. Það setur hann hérna á hliðina. Ok. Þú smellur það inn. Svo þau sauma saman. Já, það þarf að sauma. Já, það setur mitt búr. Þetta þráður sem eyðist þannig. Já, já. Nákvæmlega. Það bara fyrir hann. What kind of acidity is used with the fish? Phenoxyethanol. Phenoxyethanol. So. Það er að trufla. Það er að trufla. Það er 25 gram sem við miðum við. 25
27 grunn. 27. Ég mældi merkið og þessi er 0, rétt rúmlega 0,5 grunn. Já. Það hann erum við 27 grunn af fisk. Ja. Hur går det?